Turkish daily life common sentences. Lesson 21. Kitchen stuff and serving food. The kitchen is clean. Mutfak temiz. Mutfak temiz. Where is the spoon? Kaşık nerede? Kaşık nerede? Please pass me the fork. Lütfen çatalı uzatır mısın? Lütfen çatalı uzatır mısın? We need more plates. Daha fazla tabağa ihtiyacımız var. Daha fazla tabağa ihtiyacımız var. Do you have a knife? Bıçağın var mı? Bıçağın var mı? Put it on the table. Onu masaya koy. Onu masaya koy. I wash the dishes. Bulaşıkları yıkadım. Bulaşıkları yıkadım. Can you wash the dishes? Bulaşıkları yıkayabilir misin? Bulaşıkları yıkayabilir misin? Let's set the table. Hadi masayı hazırlayalım. Hadi masayı hazırlayalım. Dinner is ready. Akşam yemeği hazır. Akşam yemeği hazır. Come to the table. Masaya gel. Masaya gel. Use a napkin. Peçete kullan. Peçete kullan. Where is the glass? Bardak nerede? Bardak nerede? I need a cup. Bir fincana ihtiyacım var. Bir fincana ihtiyacım var. This bowl is for soup. Bu kase çorba için. Bu kase çorba için. Don't touch, it's hot. Dokunma, sıcak. Dokunma, sıcak. Stir the soup. Çorbayı karıştır. Çorbayı karıştır. Turn on the stove. Ocağı aç. Ocağı aç. The oven is on. Fırın açık. Fırın açık. Open the fridge. Buzdolabını aç. Buzdolabını aç. Close the freezer. Dondurucuyu kapat. Dondurucuyu kapat. Do we have salt? Tuzumuz var mı? Tuzumuz var mı? Pass the pepper please. Lütfen biberi uzat. Lütfen biberi uzat. The food smells good. Yemek güzel kokuyor. Yemek güzel kokuyor. Let's cook together. Hadi birlikte yemek yapalım. Hadi birlikte yemek yapalım. Cut the vegetables. Sebzeleri doğra. Sebzeleri doğra. Boil the water. Suyu kaynat. Suyu kaynat. Fry the onions. Soğanları kızart. Soğanları kızart. Bake the cake. Cake'i
keki or pastayı. Okay? Keki or pastayı fırında pişir. Mix the ingredients. Malzemeleri karıştır. Malzemeleri karıştır. Add some oil. Biraz yağ ekle. Biraz yağ ekle. Don't forget the garlic. Sarımsağı unutma. Sarımsağı unutma. Clean the counter. Tezgahı temizle. Tezgahı temizle. The sink is full. Lavabo dolu. Lavabo dolu. We need more napkins. Daha fazla peçeteye ihtiyacımız var. Daha fazla peçeteye ihtiyacımız var. Can you pour the tea? Çayı doldurabilir misin? Çayı doldurabilir misin? Would you like some water? Biraz su ister misin? Biraz su ister misin? The kettle is boiling. Su ısıtıcısı kaynıyor. Su ısıtıcısı kaynıyor. Turn off the gas. Gazı kapat. Gazı kapat. Use the chopping board. Kesme tahtasını kullan. Kesme tahtasını kullan. Get the pot from the shelf. Raftan tencereyi al. Raftan tencereyi al. The pan is hot. Tava sıcak. Tava sıcak. Serve the food now. Şimdi yemeği servis et. Şimdi yemeği servis et. Do you want more rice? Daha fazla pilav ister misin? Daha fazla pilav ister misin? Would you like dessert? Tatlı ister misin? Tatlı ister misin? Don't spill it. Dökme. Dökme. I'll wash the pans later. Tavaları sonra yıkayacağım. Tavaları sonra yıkayacağım. Let's eat. Hadi yiyelim. Hadi yiyelim. Everything tastes great. Her şey çok lezzetli. Her şey çok lezzetli. Thank you for the meal. Yemek için teşekkür ederim. Yemek için teşekkür ederim. Okay, that's enough. Like the video if you found it helpful and don't forget to subscribe the channel for more Turkish lessons. Hadi görüşürüz.